Acte 4, scène 5. Don Juan. Mourez le plus tôt que vous pourrez, c'est le mieux que vous puissiez faire. Il faut que chacun ait son tour, et j'enrage de voir des pères qui vivent autant que leurs fils. Il se met dans son fauteuil. Sganarelle. Ah, monsieur, vous avez tort. Don Juan. J'ai tort. Sganarelle. Monsieur. Don Juan se lève de son siège. J'ai tort. Sganarelle. Oui, monsieur, vous avez tort d'avoir souffert ce qu'il vous a dit. Et vous le deviez mettre dehors par les épaules. A-t-on jamais rien vu de plus impertinent? Un père venir faire des remontrances à son fils et lui dire de corriger ses actions, de se ressouvenir de sa naissance, de mener une vie d'honnête homme, et sans autre sottise de pareille nature, cela se peut-il souffrir à un homme comme vous, qui savez comme il faut vivre? J'admire votre patience, et si j'avais été en votre place, je l'aurais envoyé promener, à part. Ô complaisance maudite, à quoi me réduis-tu? Don Juan. Me fera-t-on souper bientôt? Scène 6. Ragotin. Monsieur, voici une dame voilée qui vient vous parler. Don Juan. Que pourrait-ce être? Sganarelle. Il faut voir. Don Elvire. Ne soyez point surpris, Don Juan, de me voir à cette heure et dans cet équipage. C'est un motif pressant qui m'oblige à cette visite, et ce que j'ai à vous dire ne veut point du tout de retardement. Je ne viens point ici pleine de ce courroux que j'ai tantôt fait éclater, et vous me voyez bien changé de ce que j'étais ce matin. Ce n'est plus cette Don Elvire qui faisait des vœux contre vous, et dont l'âme irritée ne jetait que menaces et ne respirait que vengeance. Le ciel a banni de mon âme toutes ces indignes ardeurs que je sentais pour vous, tous ces transports tumultueux d'un attachement criminel, tous ces honteux emportements d'un amour terrestre et grossier, et il n'a laissé dans mon cœur pour vous qu'une flamme épurée de tout le commerce des sens, une tendresse toute sainte, un amour détaché de tout, qui n'agit point pour soi, et ne se met en peine que de votre intérêt. Don Juan à Sganarelle. Tu pleures, je pense, Sganarelle, pardonnez-moi. Don Elvire. C'est ce parfait et pur amour qui me conduit ici pour votre bien, pour vous faire part d'un avis du ciel, et tâcher de vous retirer du précipice où vous courez. Oui, Don Juan, je sais tous les dérèglements de votre vie, et ce même ciel qui m'a touché le cœur et fait jeter les yeux sur les égarements de ma conduite, m'a inspiré de vous venir trouver, et de vous dire, de sa part, que vos enfants sont épuisés sa miséricorde, que sa colère redoutable est prête de tomber sur vous, qu'il en est vous qu'il en est vous de l'éviter par un prompt repentir, et que peut-être vous n'avez pas encore un jour à pouvoir se soustraire au plus grand de tous les malheurs. Pour moi, je ne tiens plus à vous par aucun attachement du monde. Je suis revenu, grâce au ciel, de toutes mes folles pensées. Ma retraite est résolue, et je me demande qu'assez de vie pour pouvoir expier la faute que j'ai faite, et mériter par une austère pénitence le pardon de l'aveuglement où m'ont plongé les transports d'une passion condamnable. Mais, dans cette retraite, j'aurais une douleur extrême qu'une personne que j'ai chérie tendrement devint un exemple funeste de la justice du ciel. Et ce me sera une joie incroyable si je puis vous porter à détourner de dessus votre tête l'épouvantable coup qui vous menace. De grâce, Don Juan, accordez-moi pour dernière faveur cette douce consolation, ne me refusez point votre salut, que je vous demande avec larmes, et si vous n'êtes point touché de votre intérêt, soyez-le au moins de mes prières, et m'épargnez le cruel des plaisirs de vous voir condamné à des supplices éternels. Sganarelle, pauvre femme, Don Elvire, je vous ai aimé avec une tendresse extrême, rien au monde ne m'a été si cher que vous, j'ai oublié mon devoir pour vous, j'ai fait toutes choses pour vous, et toute la récompense que je vous en demande, c'est de corriger votre vie et de prévenir votre perte. Sauvez-vous, je vous prie, ou pour l'amour de vous, ou pour l'amour de moi. Encore une fois, Don Juan, je vous le demande avec larmes, et si ce n'est assez des larmes d'une personne que vous avez aimée, je vous en conjure par tout ce qui est le plus capable de vous toucher. Sganarelle, cœur de tigre. Don Elvire, je m'en vais, après ce discours, et voilà tout ce que j'avais à vous dire. Don Juan, madame, il est tard, demeurez ici. On vous logera le mieux qu'on pourra. Don Elvire, non, Don Juan, ne me retenez pas davantage. Don Juan, madame, vous me ferez plaisir de demeurer, je vous assure. Don Elvire, non, vous dis-je, ne perdons point de temps en discours superflus. Laissez-moi vite aller, ne faites aucune instance pour me conduire, et songez seulement à profiter de mon avis. Scène 7. Don Juan, sais-tu bien que j'ai encore senti quelque peu d'émotion pour elle, que j'ai trouvé de l'agrément dans cette nouveauté bizarre, et que son habit négligé, son air languissant et ses larmes ont réveillé en moi quelques petits restes d'un feu éteint? Sganarelle, c'est-à-dire que ces paroles n'ont fait aucun effet sur vous. Don Juan, vite à souper. Sganarelle, fort bien. Don Juan se mettant à table. Sganarelle, il faut songer à s'amender pourtant. Sganarelle, oui, Dea.
Don Juan, oui, ma foi, il faut s'amender. Encore 20 ou 30 ans de cette vie-ci, et puis nous songerons à nous. Sganarelle, oh! Don Juan, qu'en dis-tu? Sganarelle, rien. Voilà le souper. Il prend un morceau d'un des plats qu'on apporte et le met dans sa bouche. Don Juan, il me semble que tu as la joue enflée. Qu'est-ce que c'est? Parle donc. Qu'as-tu là? Sganarelle, rien. Don Juan montre un peu. Parbleu, c'est une fluxion qui lui est tombée sur la joue. Vite une lancette pour percer cela. Le pauvre garçon n'en peut plus et s'est abcès le pourrait étouffer. Attends, voyez comme il était mûr. Ah, coquin que vous êtes. Sganarelle, ma foi, monsieur, je voulais voir si votre cuisinier n'avait point mis trop de sel ou trop de poivre. Don Juan, allons, mets-toi là et mange, j'ai affaire de toi quand j'aurai soupé. Tu as faim, à ce que je vois. Sganarelle se met à table. Je le crois bien, monsieur, je n'ai point à manger depuis ce matin. Tâtez de cela, voilà qui est le meilleur du monde. Alain caoute les assiettes de Sganarelle d'abord qu'il y a dessus à manger. Mon assiette, tout doux, s'il vous plaît, vert bleu. Vertu bleue, petit compère, que vous êtes habile à donner des assiettes nettes, et vous, petit la violette, que vous savez présenter à boire à propos, pendant qu'un laquais donne à boire à Sganarelle, l'autre laquais ôte encore son assiette. Don Juan, qui peut frapper de cette sorte? Sganarelle, qui diable nous vient troubler dans notre repas? Don Juan, je veux souper en repos au moins, et qu'on ne laisse entrer personne. Sganarelle, laissez-moi faire, je m'y en vais moi-même. Don Juan, qu'est-ce donc? Qu'y a-t-il? Sganarelle baissant la tête comme a fait la statue. Qui est là? Don Juan, allons voir et montrons que rien ne me saurait ébranler. Sganarelle, ah, pauvre Sganarelle, où te cacheras-tu? Scène 8. Don Juan, une chaise et un couvert, vite donc. À Sganarelle, allons, mets-toi à table. Sganarelle, monsieur, je n'ai plus de faim. Don Juan, mets-toi là, te dis-je, à boire, à la santé du commandeur. Je te l'apporte, Sganarelle, qu'on lui donne du vin. Sganarelle, monsieur, je n'ai pas soif. Don Juan boit et chante ta chanson pour égaler le commandeur. Sganarelle, je suis enrhumé, monsieur. Don Juan, il n'importe. Allons, vous autres, venez, accompagnez sa voix. La statue. Don Juan, c'est assez. Je vous invite à venir demain souper avec moi. En aurez-vous le courage? Don Juan, oui, j'irai, accompagné du seul Sganarelle. Sganarelle, je vous rends grâce, il est demain jeune pour moi. Don Juan, Sganarelle prend ce flambeau, la statue. On n'a pas besoin de lumière quand on est conduit par le ciel.